Le Saint-Esprit est le rappel de l'aventure essentielle, l'invitation réitérée, permanente à la métamorphose. Son langage a la simplicité d'une fleur des champs, la légèreté d'une feuille dans le vent, la clarté d'une eau cristalline. Il ne devient apparent que dans la transparence, dans un dépouillement joyeux et radieux, dans une sincérité et une humilité minérale. Il se déploie, il se dévoile alors en tant que réalité non faussée, non bornée, non déformée. Il est le réel. Il étend en toute la création ses racines et ses ailes. Le réel est l'énergie, vibration, information de Dieu, sous sa forme pure, parfaite, translucide, sans aucune dualité ni contradiction. Le réel est un. Le réel est le bien. Image directe, non déviée de l'idée de Dieu. Reflet fidèle du rêve initial du Père, le réel est disponible comme base et matériau d'expérience. Non seulement disponible, mais inaliénable, inattaquable, indestructible, absolu, éternel, infini. Tu peux ainsi savoir que tout ce que tu éprouves comme incertain, complexe, limité, duel, conflictuel, souffrant, n'est pas le réel. C'est une création détournée, un produit second de ta composition, une manifestation qui reflète ton interprétation incomplète de la vérité. En suivant le fil de l'Esprit Saint, nous déboucherons à l'air libre, dans le réel. Notre vraie demeure derrière les murs des illusions séparatrices. Nous y retrouverons l'adéquation à tout ce qui est, la communication avec tout ce qui est, la communion en tout ce qui est. Le réel sera au dedans et au dehors en tant que présence d'harmonie, de cohérence et d'unité, en une seule source d'éternité, d'infinité et de toute possibilité. À jamais et en vérité, le réel est toute brique d'énergie-lumière pour l'édification des réalités de nos choix. Lorsque nous serons fondés en lui, peu importe le nombre de dimensions de notre réalité du moment, nous sillonnerons la mer du vivant en aventuriers passionnés, enjoués, libres et reconnaissants. Et si le grand esprit nous regarde à ce moment-là, ce qui est inévitable, il tombera probablement de ses immenses yeux bleu ciel, sans fond, une larme du plus indicible des bonheurs dont nous serons la cause.